Welcome to again. We are discussing here object-oriented programming with Java, and this is unit number 2. I have already discussed, and the topic is create threads and threads priorities. My name is Tarun Kumar Gautam, assistant professor in Department of CSE/DS. Now let's start. How to create the threads? There are two ways to create the threads. There are two ways to create the thread: by extending threads class, and second is by implementing runnable interface. Means we can create the thread by two ways. Ways number one, to the extending class, and second is implementing runnable interface. It's mean we have two types to create the class. Okay, we will discuss one by one in detail. Thread class. What is a thread class? Thread class provide a constructors and methods to create the perform operation on the threads. First thing, that's the first thing. The thread class provide the constructor and methods to create and perform the operation on threads. Second thing, the thread class extend the object class and implementation enable interface. There are two things. One is to provide the constructor and methods to create the perform operation on the thread. Second thing is the threads class extend object class and enable interface. What is the method used for thread class? There are some commonly used methods of thread class. First is public void run. It is used to perform the action for the thread. First thing. Okay. Second thing, the public void start. Starts the execution of the threads and JVM calls the run methods on the thread. Second thing. The third thing is the commonly method is void sleep, means long millisecond. Calls the currently executing threads to the sleep. हम उसे टेम्परेरी हम उसको एग्जीक्यूशन करते हैं, एक उसको मिनिमम टाइम के लिए उसको हम थोड़ा सा उसको एक्सिक्यूट स्लीप कर मोड में ले जाते हैं. द स्पेसिफाइड नंबर ऑफ द मिलीसेकंड. तो यू हैव टू स्पेसिफाई द नंबर ऑफ milliseconds. Okay, this is called sleep. In the fourth part, you can see the public into get priorities. Return the priorities of threads. What is the priorities of thread? So they will come and they will execute in which of manner it's getting the priorities. And set, you can set also priorities. In next topic, you can see that the int set priorities to change the priorities of the threads. You can change the priority of the threads A to B and B to C. मैंने मान लिया इसकी प्रायोरिटी 1 थी, प्रायोरिटी 2 थी, प्रायोरिटी 3 थी. अब मैंने सेट द प्रायोरिटी करने के बाद मैंने कहा कि भाई तुम दूसरे नंबर पे आओ, तुम दूसरे नंबर पे आओ और यहाँ पहले नंबर पे आओ. तो आई हैव सेट द प्रायोरिटी. ओके, तो दिस आर सम कॉमन मेथड्स यूजिंग इन common methods for thread class. The next topic is the string get name. Public string get names, the return the name of the threads. If you want to get the name of the threads, what commonly method you will use? The method will be used called string get name. In second part, public void set the name. If you want to change the name of the thread, the number one, the name is A, but I want to change the name of the B of the S at the place of the A, then we will use set name. Means string नाम आप यहाँ पर आर्गुमेंट में दोगे तो change the name of the threads, it will change. Thread currently thread, return the reference of currently executing. इस टाइम पे कौन सा थ्रेड एग्जीक्यूट हो रहा है, अगर आप चाहिए तो आपको करंट थ्रेड को आपको उसमें यूज करना पड़ेगा कॉमन मेथड को. एक है हमारे पास int get id. What is the id of the thread? What is the ID of the thread? You will use it by. एक है हमारे पास public thread state and get state. It return the state of the thread. उस thread की state क्या है वो यूज करेंगे हमारे पास. तो ये हमने कुछ common methods से हमारे पास, जैसे run हो गया, run to perform the actions of the thread. Second, start to execution of the thread. Sleep, execution of the sleep to currently execute the thread to sleep. उसको कुछ हम कुछ टाइम में sleep कर देते हैं. हम उसकी अगर प्रायोरिटी सेट करनी है तो प्रायोरिटी चेक कर सकते हैं, उसको हम प्रायोरिटी सेट भी कर सकते हैं, उसका हम नेम चेंज भी कर सकते हैं. वी कैन गेट द चेंज द नेम ऑफ द थ्रेड्स, आल्सो चेंज द रिटर्न द नेम ऑफ द थ्रेड्स
और वो करंटली एग्जीक्यूट कहाँ पे कर रहा है, उसका रेफरेंस है वो हम क्या ले सकते हैं, उसकी आईडी ले सकते हैं. तो दैट्स आर सम कॉमनली मेथड ऑफ द थ्रेड क्लास. ओके, दैट इज द कोर. दिस टॉपिक वाज थ्रेड क्लास. Also there is some other method which is public boolean is live. Boolean is live. The test if thread is live. अब हम ये चेक करेंगे कि हमारे पास जो थ्रेड्स हैं वो अभी भी है या वो डाइड हो गया. सेकंड हमारे पास है पब्लिक वॉइड yield. Pause the currently execution of the thread object of the temporary pause and allow the other threads to execute. एक थ्रेड्स है वो ना हमारा काम कर रहा है, उसको हम पोज कर देते हैं और T2 हमारे पास करंटली एग्जीक्यूट कर जाता है. तो दिस इज कॉल्ड yield. दिस इज कॉल्ड yield. And other is void suspend. The void suspend is suspend the threads. Depreciate, उसको हम suspend कर देते हैं. Next is resume. To use the resume of suspended thread. एक हमने thread 1 को हमने suspend कर दिया था, but अब हम इसको resume कर रहे हैं. Then you use resume और यहाँ पे हम use करेंगे suspend. ठीक है. Then last is public void stop. It is used to stop the threads. Threads को stop करने के लिए काम. So this was the thread classes, thread masters methods. Okay, तो now the next topic is starting the thread. अब हम threads के बारे में बात करते हैं. Starting the threads. Starting threads, I already discussed. The method name is called start. Method name is called start. Start method thread class is used to start a newly created threads. जब हम threads को नया create करते हैं तो उस टाइम पे हम इसे बनाते हैं. It perform the following task. A new thread starts with a new call stack. Call stack. Second part, the thread moves from the new state to the runnable state. New state to runnable state. थ्रेड्स मूव कर जाता है हमारे इस स्टेट से इस स्टेट पे. कब? जब इसके बीच में हमारे पास स्टार्ट काम करता है. थर्ड थिंग इज व्हेन द थ्रेड्स गेट द चेंज टू एग्जीक्यूट टारगेट टू रन मेथड विल रन. ओके, you can see this extending third class by some example of the Java. You can see there is a class, the name is multi extend threads. एक हमने इसके अंदर बनाया run void run system.out.print threads is running here. That's the first part. And the second part, public static voids main strings and argument is given here. That's a multi. Multi means the name of the class. And T1 is object. T1 is object. It's called new multi. New multi. And T1 is a start. It means it's going to start. It means it's a start. In second part, you can see that the Java thread example by implementing runnable interference. Start हमारे पास हो गया. अब runnable कैसे होता है? सेम वही है सब कुछ, बस यहाँ पर runnable आ जाएगा. स्टार्टिंग में यहाँ पर एक पार्ट runnable आ जाएगा. तो that's a class. Class name is multi3 implementing runnable. अगला next is public void run system.out.print in threads is running. Threads is running. Static voids main string argument given. Multi3 is the name of the class. M1 is the object, is a called new multi3 self. And threads T1 is called new threads M1 and T1 is a called start. ठीक है, तो ये वाला पार्ट हमारे पास होगा. Now in this topic, slip method in the Java. The slip method in the Java of the thread class is used to slip the threads for the specific amount of time. हम किसी भी threads को कुछ specific amount time पे slip कर देते हैं. तो this is used by the slip. The extent of the slip method in Java, this is the syntax. This is syntax. Public static void slip bracket में long millisecond throws interrupted execution. ठीक है, इस क्वेश्चन को हम यहां से देख लेते हैं, शॉर्ट में देखते हैं. एक क्लास है, क्लास का नाम है टेस्ट स्लिप मेथड. एक्सटेंड कर दिया हमारे पास थ्रेड्स को. यहाँ पर हमने पब्लिक रन वॉइड रन लगा दिया. आई एम यूजिंग हियर द फॉर लूप आई इज इक्वल टू लेस आई इज इक्वल टू 1 आई लेस देन 5 आई प्लस प्लस. अब जो हमने स्लिप यहाँ पे कॉल करा है वो है 500 मिली सेकेंड. एंड सिस्टम डॉट आउट डॉट प्रिंट ई फॉर एरर सिस्टम डॉट आउट कॉल प्रिंट आई एंड पब्लिक स्टैटिक वॉइड्स मेन string argument is given here. The test slip method, the T1 is object called the new test slip method 1. Test slip method 2, again test slip method 1, T1 dot start and T2 dot start. This is the millisecond of 500.
Naming threads. What is a name thread? The threads class provide the method to change the get the name of the threads. By default, each thread is the name of thread 0, thread 1, and thread 2, and so on. String get name. String get name is used to, I told already, the name of the threads. First thing. Second thing is set the name. It is used to change the name of the threads. Threads का नाम चेंज करना T1 से लेके T2, T1 से लेके T2. You can see the example. The text multi naming T1 extend the threads. The void run system.print running same. I have discussed already. The next part is public static void main argument is given here. Test multi name T1, test multi name T2. They are called test name 1, test multi name 2. And now we are printing here the name system.print.em print name of T1 plus T2 get name. First thing, system.out.println name of the T2 plus T2 get name, and T1 and T2 start. Okay, and T1 net अगर मैं नाम चेंज करना चाहता हूँ उसका T1 डॉट सेट द नेम CSA वेब टैग. अगर आप नाम चेंज कर दोगे तो नाम चेंज हो जाएगा. एंड सिस्टम डॉट प्रिंट डॉट आफ्टर चेंजिंग द नेम ऑफ T1 एंड दैट गेट योर नेम T1. ठीक है. अगर हमें प्रायोरिटी सेट करनी है थ्रेड्स की तो यू कैन सेट द प्रायोरिटीज. ईच थ्रेड्स हैव द प्रायोरिटी. हर एक थ्रेड्स की प्रायोरिटीज होती है. द प्रायोरिटीज आर रिप्रेजेंट फ्रॉम द 1 to 10 कि कौन हम पहला आया कौन बाद में आएगा. इन मोस्ट केसेस द थ्रेड शेड्यूलर शेड्यूलिंग. जो हमारे पास शेड्यूलर है, हमारे पास थ्रेड शेड्यूलर सेट करता है थ्रेड्स की प्रायोरिटीज अकॉर्डिंग टू द प्रिमिटिव शेड्यूलिंग, बट इट नॉट अ गारंटी बिकॉज इट डिपेंड अपॉन द जेवीएम स्पेसिफिकेशन. फर्स्ट थिंग वेरी गुड कि ऑन विच specification the schedule the priorities of the thread is set. This is set by the thread scheduling, and it is depend not but it not given the guarantee to work on it, but because it depend upon the JVM machine specification is different. You can set the three constant static in minimum priority, min, minimum, normal, and this is called maximum. So first thing is minimum priorities, norm मतलब normal priorities, max मतलब maximum priorities. The default priorities of the threads is 5. Normal priority हमारे पास 5 है, and the values of the minimum priority is 1 and maximum priority is 10. It's mean first 5 and 10. The first is minimum, 5 is normal, 10 is maximum. You can see by this example the class test multi-threads extend the threads and public void the run system dot print then running the threads of the current threads given the name get name. नाम आ जाएगा उसका. System dot out print running the threads priorities and threads dot current threads get the priorities. उसकी priority आ जाएगी. The static words main the string that argument is given. The test multi priorities M1 is called test multi priorities 1. Test multi priorities 2. The object is M2 called new test multi priorities 1. M1 dot set the priorities threads dot minimum priorities. M2 dot set priorities thread to maximum priorities. M1 dot start, M2 dot start. This is a project. I mean, this is a program. It's run according to the priorities. This is some reference. You can get some more information. Thank you.